le pese nga o kango create mo pingi o dangunga fo i express ai lo walo fanga yo makua ia malinga luenga ai walu walu le kuskusingo le pese ke ia wa ko e ka mafai we ko li liu fo ile ia upu ia fo ngale ia fai e apalai mo ka ko uma kako uma wa ke langunga o ulanguna e fa e ngana nguna uma lava kako ngi mai sa moa e winga inga yo kako makua kako makua wa fa ilangi le fo langa ile kama fa mai nga o kako wo langa ile o langa ia e amu ia sa ula lele ia sa maua mia ma ya o ngai ingala e ia masi ingale mo sa wai inga yo makua ya sa stra kwai e online ele e online fa ko anga le kalo ile ka amu ile ufi ile fafie fa yako fafie ile kawanga sa ia si o kinga ia manisi fo yo tina ilunga o mama e su e me ke le kawanga sa wele kawanga ia o ka o koko o popo o ka o le kele o lima o ngale pe ia kai mi fo ngale pe la kai mi ngai le wa mawa ia mea o ngenya o mawa ka mawa o le kele o ngenya ile mawa o ka ika ma kua ai e pe o na kua ngani nga o manga o ai e create le pese o walo fa anga mai mo nga yo ma kua ile sacrifice ai ke wa fa pia o le ai o la ngonga ni e apalai ile kele o ka mo fai lo e le liu le pese ia pikam our song ia ai mesi ele ngana si o tata watu family aku le wake e awa wa fai la nga video le wake e awa kami ko lungai e pe e ka ulo ma wa ia e la nguna le alofa muti vale wale sele ile ngalu wenga ile la ko ngalu wenga sa ia ai u ile e ke lua o lai fia awa o le mia ko walia malai o nga kamafai ma sacrifice o le manga nga au ia wange ka ko ola pe o le o langa na sa o lai kele ko I really miss this land.